Hello fans ho, nadam jing u hinam? Phat sot tah thusim sei thei louvin um uvin, hijongle tuni nikho pat a thusim aban ijom diu ahin. Hiche ka YouTube channel a hi bol thei thei ina bol ji diu ahi e. Chutah le subscriber ho ahin, viewers ho ahin, nangho chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei kit e. Tuni nikho a ithusim sei diu chu ahile, mun phalou thilha thusim ahi. Thusim angaina thei chan a lunglut tah le thanom tah in ana ngai u hite. Tun thusim ana pan tau hite. Thinglhang kho khat ahin, nupa ni ana um in, amani chun jou lei, kani lei ana lhou hung in ahi. Amani chu mi genthei te ana hi hung in, chule cha pasal khat le numei ni ana nei hung in ahi. Nupa teni min chu ahile, ajinu min chu Helheng ahin, chule ajipa min chu Ngamsei ahi. Hitin chun achate ding agel hung na in, ana lungkham hung in, chule lunggim tah in hinkho ana mang hung in ahi. Achate thum chu amit ding le aphat ding ana dei hung jeh chun, school mun khat a ana kaisah hung in, hostel a ana umsah hung in ahi. Achate thum umna mun, in mun chu masanga nupa ni ana cheng in, chule ajipa chun ju ana don jin, ajinu chu ana sugenthei jin, nikhat ajinu chu avo in ahile, ajinu chu aluchang thinga ana tekha a, hitia chu ajinu chu hiche in mun a hi ana thi den ahi. Hitia ajinu atha jeh chun, khosung mipi hon ajipa chu jail a ana koi uvin, voh tin ana vo uvin ahi. Hiche kalsea chun, hiche in mun a hi koima che ngam louva, chule khomipi te hon jong hiche in mun a hi jan le mi kagin ahilou a le tuset ana tu jiu ahi. Achate thum min chu ahile, pasalpa chu Gogo ahin, chule anoiya numeinu chu ahile Hoineilhing ahin, abana nu chu Joujam ahi. Amaho ucha thum lah a chu Gogo chu atahpen ahin, abana Hoineilhing ahin, abana nu chu Joujam ahi. Nikhat Joujam adammo in, chuphat in Gogo le Hoineilhing chu school a ache hung in, Joujam chu in mun a chun achangseh in ana dalha hung in ahi. Joujam chu sun a chun adammo jeh chun lupna a chun akijam in ahile, chomkhat kah in ana lumlha tan. Chuphat in Joujam mang chu amang ase in, chutah le hiche in mun a hi na um sot uva le katha ding nahiuve tin, amang a chun numei khat in hitin chun ana sei in ahi. Chuphat in Joujam chu ahung kingkhang in, akihei lele in, tija tah in khun akigel in, tua kamang chu atah hei ahilou a le kamang ham tin hoitah in akigel in ahi. Hitia Joujam mang aset phat in chun Joujam jong sun lai chang ahi vangin chun amang chu akichat jeh chun pam langa ahung potdoh in thingphung noi khat a atou in ahi. Hitia thingphung noi a atou vangin chun Joujam chu amut suh in, hitin chun insunga amut ngam lou jeh chun thingphung noi a chun, liam noi a chun ana mu tan ahi. Joujam amut kit phat in chun, injou langa insunga amut patna amang bang bangin chun, ahung thahmat kit in, amang ahung se kit in, hitin chun ahung kingkhang kit in ahi. Joujam jong chapang cha ahi jeh chun aki ahung cha tan, chuphat in akap in, a unu le a upa chu akou in, hitin chun kicha tah chun akap tan ahi. Joujam chun atouna a kon in chun a innou chu, a umnau chu aven ahile kot akikhah pon. Hitin chun aveve kum in ahile kot a kon in chun khut khat ahung dahdoh in, chuphat in ama jong akicha val in apeng in lampi langa chun a u teni chu akou in ajam phei tan ahi. Phat ahung che che in a u teni jong school ahung kikhan hung tai. Chuphat in lampia ahung hung in chun anaonu Joujam chu lampi pam a ana kap a ana tou chu amu hung phat in chun anaonu chu adel hung in, "Nao ipi dinga nakap ham?" tin adong hung tan ahi. Chuphat in anaonu Joujam chun kap pumpum in, "He u, in a kachangseh a neidalhah hung a, sun a kamut pan in chun kamang ahung se in, kamang a chun numei khat in hiche in mun a hi naum sot uva le katha chai ding nahiuve tin asei in, chutah le kahung khang kit in, kakicha val a pam langa thingphung noi a katou le kana lumlha kit in, injo langa kamang bang bang in chun kathahmat kit in, chomkhat jouvin kahung kingkhang kit in, chomkhat kakicha val in, chomkhat jouvin katou tou in ahile, in kot akikha lou jeh chun in chu kaveve kum in ahile, in kot a kon in chun khut khat ahung dahdoh in ahi. Chuphat a kakicha val a lampi langa kahung lhaidoh ahi, tin anaonu chun a u teni koma chun asei tan ahi. Hitia asei phat in chun Gogou chun anaonu chu aven, injo langa anaonu umchan ding chu agel le anaonu chu alungset in akoi tan ahi. Chuphat in amaho jong in lam chu ajon tauvin, in a chun noptah in akichol tauvin ahi. Phat ahung che che in jan ahung lhing kit tai. Chuphat in chomkhat jouvin mut phat ahung hi phat in chun amaho jong a imu tauvin ahile, a upa chu a imu thei tapon. Sun a anaonun asei chu alungin bou alang lang kum tan ahi. Hitia Gogou jong amut theilou phat in chun lupna chunga chun akigel in, kaumnau hi kakhel lou uva le phalou ding ahi tin, ama jong hitin chun lung agel pan tan ahi. Chomkhat jouvin pam langa kona numei khat akagin, lhasetah a akagin Gogou chun aja in, chuphat in hoitah in angai in ahile, kidang asah lheh jengin, chutah le janlai changa hibanga geita tutah a mi aka ding, ajeh neilou a mi aka ding katahsan poi, mi hitaponte tin agel laitah chun akot u ahung kisu in ahi. Chuphat in Gogou jong akicha in pon akikhu den in, hitin chun a imu tan ahile, chomkhat kah in ana lumlha tan ahi. Ajing in kho ahung vah tai. Chuphat in Gogou jong nilhah a athilto le thil umchan ho chu agel le adih theilou tah jeh chun anu le apa phone abol in, Henu, hepa, kaumnau hi mun phalou tah khat na kana um khau ahi, hijeh chun tuni mama a kaumnau hi kakhel diu ahite tin anu le apa ahetsah hung tan ahi. Chuphat in amaho jong mun chom a um dingin ache tauvin ahi. Hitin chun thusim jong akichai tai. Abana thusim nangai be nom uva ahile, subscribe bol nailou hon, lungset nanei tah in hiche ka YouTube channel hi subscribe ina bolpeh uvin tin kahung tao e, kakipah e.